Ал ассаламу алейкум, таныса берейік. Жігіттер мені терлетіп кетті. Аты жөніңіз? Түркістанның полиция қызметкерлері. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Рахмет. Сіз бірге жүрсіз бе тоже? А, бөлек пе? Мында Түркістаннан келіп отыр мен әріптестер. Сіз аты жөніңізді айтсаңызшы. Жоқ, қол жүгіртуге болмайды ғой оны. Сіз мемлекеттік қызметкерсіз бе? Мемлекеттік қызметкерсіз бе? Полиция қызметкерсіз бе? Кім боласыз? Сіз кім боласыз? Қызылордадағы Түркістаннан келген. Аты жөніңізді айтсаңыз. Жоқ, неге мен өшіруім керек? Бұл менің телефоным. Жоқ, өшірмеймін. Бұл менің телефоным. Өшірмеймін. Сіз кім боласыз? Неге келдіңіздер Түркістанға? Ой, Түркістаннан мына неге? Қызылордаға. А, мына жерде Асқар деген жігіт бар. Жаңағы менікі. Асеке, танысайық. Келіңіздер. Ау, аты жөніңізді қайталап өтіңізші. Аты жөніңізді қайталап жіберіңізші. Аты жөніңізді қайталап жіберіңізші. Түркістаннан келдіңіз ғой енді. Мен де өзім экстремизм бойынша департамент пе, управление ма не? Управлениесі. Түркістан ішкі істер департаментінен. Ау, қазақ елі, жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстан, Түркістан хан, тағы не? Не бір сленгтер. Дәуір кім еді? Ханның аты кім еді? Дархан хан деген міне. Бұл шынымен де бүкіл Қазақстанның ханы екен, маған Түркістаннан жіберіп жатыр полицейлері. Сонша ет терлі, ат терлет. Вай, обалай, обалай жігіттерге. Сол. Астафирауға. Рахмет, рахмет, жақсы.